yarora mechando kiabwate twaba marioga itongo ikale mbali neba no mochio keroka neba ngirigori cia marioga ito na bakugwikera neba Mombasa onya koro ekara gwakire simi na bukurwari ikaso mochio bosongo ase stage yechigari otwakire simi ase chinamba chiko bwatia 0737746368 gose 0712526764 n'abantu abange bayeteire ga nande bagwenire igo totwara bwoba bonde bwese kara bwakire use kwaranyura mariogo munali anyagitari kwangire koigubiya morwaire munali ale chronic nkonyarwari tole Gento tikerie kiya sense yebuna komenya buyake bochenu na kiye kogeregeta seni kya Ndizi TV togokoretero muroberio bwo komenya okuya webwo bwiga totebe abantu abanene boka kusenone muntu ndi bwensi nabako nonye muntu ndi bwensi nonya erero iga osokonyora kwanyorire head injury nabo konyoranga e problem ya gochire sasa pneumonia ni infection yenye inakuja si ni infection ni kitu ni una breathe in hiyo bacteria alafu ukitibiwa inaenda inaisha kabisa so haiwezi kukua transmitted kutoka kwa mzazi ikienda kwa mtoto kira ritko ria ijuma gochaka chinsebere goika chinsebere ne nusu chia mogoroba no semiwa manke igoro yobochenu ubwo mubiro igoro breast cancer screening inabo umuntu akakire buyekorera every month siku ya 10 after period ubwo bekara buko gotera turi kunyara gukora mirimo yago na kige kora togotena wabira umuchando gakarekera bwagochire turi kunyara gukora mirimo rikwengo kora umwana ataraike myaka 5 mutabwati kenda gwekorerere bwika nigagokorerwa so ibintu biri abareri bwo mwana bakomukorera karo moke na bibigo shape e future yo mwana yo gojumoto okomenya okuya kebochenu ritukuri yuma chinsibire chabutuko no moiroroye ritukuri yuma 3 chinsisanu na ibire nenusu chamugaso na Evelyn Osero inyora obochenu bwo mubero na bwo obonda bwao Ndizi TV ubwansu bw'umugusi Bemero kegimo mwancho mo ligereria bwegeta sene kya Ndizi TV omorobere bwensa kyali tukolia Jumatatu bunere botamba sentunda ya gatatu nigo togokwanira amange ayo arengete amagendero nabo igo siasa imeye county ya Kisii talikisioka tokwanira nonye e county Nyamira ense engima ya Kenya ne chinjira ao uno mugusi tobene tokoba to kwegendereria omaete abana siasa bagatanga siasa nero tokolia nero togokwana nero togotara nere gotoragira kirigento igoto chiko batanga abana siasa bamde motago tigiti tali chinga kichia siasa batanga ni intuti tochori buna ba pasita nigo tochori buna ba siasa Kevin Ogech karibu sana ime Ndizi TV good morning happy new year na kiwa chakiro mwaka chakiro bia to wakira nyasaye mbia mama yes na kiroche umaite na bokora assessment ya se chiwikibere chitanga ni chumwaka necho mutenyi bwata na kioro cyo mwaka oyo no bwata matumaini ose ibintu igogenda toka bigoko omwaka oyo iga ndocho chakira bia because January tabete January lientambe ndocho January ngangere kwera nande mugaso tobete igoro mugaso lyo korango kubara igese ngima ubaramba ko muguko mugaso January je kurumaga umugaso go kabeiro monge bono omwaka oyo igo mugaso moke obukendo boke anienze yenge buya ense entoerero igo tori go chukwa manyanga January igona boko manya bono mwaka oyo igana buragende buya all right temambia bono karibu sana Kevin Ogech ototebire tali agotemate go senario erio aye na ingo na ndo maitera banda gotebere toke nga January nga ya chage tege ngwa chenje tema lieta ya
je wangoro ko Kevin Ogechi. Yes. Kevin Ogechi sa Itombas Central, Nywera Sub Kesen, Nyamaji Sub County, Uvas constituency. All right. Karibu sana. Nenya alikanenga no bwato bwamate bwange sana ne foundation ikuruku Ogechi Foundation? Ogechi Foundation ni bwato bwamate bwange amaene. Yes. Ogechi Foundation ne kurende a foundation yane na rigirete abana inji babo basi. Yes. Muna togo cyandika osibuna bacyandikire ngarate ande ategentu kerato ikange gekonye no nyina bana bamintu bagende skuru. Yes. Omwana uri otari kwenyara gekonye umuntu tobwati no nyene nyomba kina rigirete. Aso benga tutaraso tu amangana ya magenda bo basi county ne bengana mange tekata ko foundation ma chi foundation nowadays abange bana siasa batanga chabere chi threat yani ni go chi korosiwa asenga njogo counter na go sabotage emerobeli ya botambe yeserekali. All right? Ine foundation yago ekerenge kenengere kikiarenge labda mu umurayore asobora ibona gata atatebenga yaya foundation yokoranga ngo minyokere ngeragete nande ngo nturbanira semerobeliana foundation gona rigirati 2017 ekirnata te korigyo we musieri tangani ngarigere ribuna abantu bamintu bago cyandika ngatara pass central yonsi. Yes. Ngarra abantu bamintu bago cyandika ngate ndigwe musiyo bwiga nimbo ya utingo bakonya. Yes. Ngarra tiyanyi gore foundation asa abantu bago je banyoro bisyange twanyinonye na maje bande byemejando yabo. Grenali gerligo nga igoroge foundation egachaka gokonya abu aso korende a foundation tebwaje mujando ndibwensi na serikali yetu ositebwaje mujando ndibwensi na serikali erato kandons. Yes. No korigereria magenderero aliye kunyara gokonya na biri tari kunyara etigere serikali. Kevin, no bate good will ya abara ibe ground asole ge kokera banga batanga abora chake aso mubekano umurobelyo totabaga sebe ingarari kabwato muchando kwararenga abana inchejera bagwetaga iga ndochemba bwato muchando moke na abara iba siasa bali barasobora iba tagete chibonga point ngoligyore a good will kurwa somara kwa motenga ya ndochaga para kenchera gasaligete ndocenga tubwatera namo nabo togokarosiga gusaye bono ige foundation ere independent gwatanga onya na orochoro tikatobeke getachira bintu binde wagorire swari rige omorari nje krangorgerere aliro kaseto pass central ekre para ya sarekire ngote mande korige omorai namonte omorai para ya sarekire pi nonje foundation ya gokonye kawanja nenda naji gokonya kawanga natiga Sinte di minyoki watebene ndama mumbwate ne ako bondo krenda motebri angre koyu gongo ita baburikiri naswa komotebi abana inji barra kasiri asari mbiyo mumro yago kwa aho kwana ekira bana inji barra dire mbiyo kwana bagenda bakora barabuka. All right. Mambia yabono abasae na siasa ngana nero botambe umurai Kevin tokora konera abasae na baraibankyo engane nere practical sobogima bua siasa anene aseka goliki abasa neroye. Yes. Ento ke ko garna deba inje kirna sweta kokina nina manya te usiningije amangana siasa aya oburai gobogo jangora biro katiango example ari seito bobasi omonto kugamba no mugaka bobas constituency. Yes. Lakini asandonzi bi na basaye except bogetauri na sameta mugwero. Yes. Echiyo kana chiyo umusaya atai ige goroki oburai buite kereboro abagaka nabasaye egoro oburai obia egoro oburai obia ekirabono kuriria sobo koreri kiro kende bwa bana siasa obanyale ko babanyangongo baberire emeke mengase siasa nabasaye abo bare ekegori egekeiga banyale ko bagosoa siasa buna ayo monyene ni maite ngokora korone yo na assessment nga yoro chinga yoko geji nga abasaye babwate chinguru babwate ribagali okoneka banyale ko bagwikirana chira chamagendero habazaye mbari bagwikiranira kira mbari batari gwikiranira. All right. Turakwanira se bari kwanza bagwikiranira. Bari bagwikiranira ikiro murayi atebre for example ikiro murayi atebre kengo korare tiga korra bana inji. All right. Mambie bono iyoranga ekerangira kiago nigo kirabe kingenjo sana ikirora sanga mona notore live base mitandao yote ya Facebook Ndizi TV News Digital notore YouTube Ndizi TV News na bugotara website www
www.ndizitv.net mambia bono na ase TV ya ugagwo enamba nero ya SMS kunya gweta iga aisange karangari kiaga mona into mambia bono nko kerige litore kero kende no bwateri bori ochia asomurai oyo tore monere ase studio mambia bono Kevin Ogech oyo togenda tokabato gusanganere mambia bono igoro ye chinjira aba sayo gwenda tokoba kweweri baga na kweneke ngabanyare koba bagosira emeroberio ya magendro aba sayimba bwate ebirengererio mind yabonere fresh nabongo agiri naya abasaya mbali babwate birengera lyebya nande mbali babwate birengera lyebibe yes andake nangendo musaye boni nabo kunyora mbwate birengera lyebya sabantu baminto wangu bugambi nande nachinji okonjeli ko ngayigo guchikwabera because yekero musaye wako buli chingu nababantu bamwakiriko bamotenga yaya nturochenga ama NP ebirengera libyago nemeroberi yago ne strategy yago kwanyara ko bagusanga mo 90 tuwayegurire bono twakoire libaga genda se county genda se assembly naye ikirania amagendero ngayo mochando guchiobera kwanyoranga kali konyara ko baga gwikirani aso mochando guchiobera ekere kwa iruo buraye ogoswa gujaya abantu baminonsa koko banyora turiko bakwani abo no mujando korwera turgotegerra abana njigi bagote ekere bagote otege tokore ayebiyeka yes ekere ko iruchi ngurwechi wano minto korera tegerra birengera byabantu oyigungi bagote bi nali oranyaro burayo mbokoberera rice yes yakini bona basaye bande ekere kwachira sibale kwanyora ago gukwani kongoti komoteyeka ogekana orra kwa motebiri bobe eyo tarigendekia all right imambia ya bono tubato murobeliro kurunga public participation nayo maito mora nenyo manyete yes greka ya 2010 ya jete noro orete tu abantu public caring kwenda kwathi kwegungia abantu bagote yes ebirengira byabantu igorokero kenemero bya magendero bagwira ntakko bagwikiranirwa ine ase award yago okorwa ya ba central chi priority njiroro cha magenderero kiria abananchi bare gotanga yaya nonye ntoriga iga ba central kintu gitu cyandete pina match akyumurai kwari wanje tubekire getacho no mubweka nongorwa ikirato konye bya mono kiagere gie community riko kwenda kwagachera omondo bwato kugania enyumba mbuyo chake getacho ikira konya abantu barabanke yes tukwanerango ine asemero beli gwikira boniga orochas twikire okuganio konene kwa abantu bali baba central ngorokyuko nando roche kwanyara ko bugwikiranibwa enkerna tegerrete kerna rengechi campaign che 2022 yes ngategerra abantu baminto egente kenna batagete na mangana yesukuru yes ebras BICD birose go pass central abantu bali abanasari basome yes ekina igwete eba the education first priority right number 2 bake achinguru barabwa banyene gende kionsi ongena mache bacha bagotebiga iga kenyoreke yeito igototegeta mache agendo gitakoru gendo gosigeta na gokor pass central kesobo gambio boiga bwaba babrige but listen because njena na korra rikondo rigwetana ndigoteria abantu baminto tonyora ne gusari kegochi gusari nyoera gusari emenwa osandonse usina eba maji masuri to koreki monto tebingi motagete eyo noro mochando roro pero kende ekenkirani ogwikirani kwa magendro ase ward na ase county asogamo nabo ke koirani because yotachieti otegerera bananchi tokomanya ingyogo chigokora tokwando chigobakora bieka muna kwa imokero kwa kuri mepara abana inji batagete para onyola noro chibatagete biabono sana mambia yabono no togenda ko batugo sanga ribolire nako kubuli mambia yabono ine no isanegete na ekegori egeke kiabasai abanyara ko bakwenyorera libaga asoborai ribuli emambia yabono ine bunaye omwake kura no isanegete na ekerengererio kyo kubachora abantu abarabaka sekegori erinde banyara ko bagoswa asoborai waksiasa na ine banyara ko bakoba omubwekano omuya ase oborai Kevin gote tukwana na magana abiri mparoro bake bachorirwa se oborai asomubwekano tintageti go intimidate onde bwansi lakini ndentegete nko chini stansibere cyane ko bachikorakana nonye binde bigenda to bigokorerwa oboringori nabo uchunguzi ase ebigambero na DCI ase ensemo gatia barayibalia bake bachorire ase chibunge ne county assembly
asa omobekano korwa ase constituency ya Mumias East tubata omorai onyarete koba gochorwaria buna omosae ase chintunda chitari chinge onyare koba gakororokana obwate yani obororogete atari konyara koba gwe control osiara abantu obaka noe chindo na bintu binde oino mubwekano oyomo bwa omonto onyarete koba gagochorwa buna omosae omorai ase bunge amangana azalas egento ndakwanire a constituency ya Mumias omurori naere nabonyasaye amutongete bo tigoira na ngoro inse oigunki abananji bakomote omurai noramu goko komera gochinda igokoremereri bono igabwa dasirere igoro tingo nyara kunyakwanira eyo manyete iga representative ekagori gaka kiabasaye oroche ingama tukakunya gusuka nemyake kunya gusuka abaki chikora mbatuare obwene bwogochora abasaye banyara ko bakobara egento ndabekira abasaye mbali barabaya n'abasaye mbali barababe all right eroko for example vega seito gusi ndubwata abasaye abange baraburai yes omo ismi wakibagende oyo okorire gasingia tabwati burukane echo nasoro ngorosi twara naro okongusana kwanyara ko bakorokana gati abasokirie nabakora bakabagotenga baminta basaba twajite ko chobo to bagochora seito gusi yes. For example ngwandiro muismi wa Osoro yes ngwandiro muismi wa governor yes aba baberi bakono korwana angi nangi egento ngere bakale ko buna barabuka abanyane into tutamanyeti yes into abana nje tutamanyeti nabuka bamanyete nki bakale ko buna kiagera ngira na park 2021 February etariki ndangane naro je gafana bakorwana noso bakobwata nesati asaba nanchi eyu etari embwenkia ekworoki ningoro moje ingotangana to kubwato yonde sati oriyo tangana to kubwato yonde sati nero moje bono nkobolie omushimi wa Kevin mpirengera likigose lesson kiba kwegiria abantu abaisaransite maiga baba basaye baba bakichikura bagaka urochina raiba gwesomia kurwase ugotanyara gwe control egento ndakwanire omuisimi wa Osoro no muisimi wa gavana tiga bachamo baikaranse totebani batebani gaigambo boro Osoro gaigambo bore Simba nari turanyore oburai bwitu bwa gusi bwa bwene usikurukare yakabeire iga omugako ngeri mbagamba omugako bure mbagamba omugako ngwaye mbagamba nje tindo gisagasagechi ne cyaki kinyinge kina kigegonsinya patisagasaga omushimi wa chale tero nabasa ekegori kiabasa of course omudara bakwera ne atebego alinya kebene yes narara omugafa no kugenda oronje basara yes ngarra omushimi wa Osoro kakureme bara pati gendo karakinda amanyete amasasi na kiarute tuo ekina kindana komanya bakabona egento ngoboria serikali yaitu egendere gochunguza tumanya masasi alina ya kiarute tu ongena kegera bona ali baferti mwana bomutaka olengerera tukogende school yes akai omwebori omutaka akaimoka agende school egento ngosaba abarayi abo barabungwe nyara bare ndu abana nje abarende tutari kwenyara bago twaise time na ndu toteme tonyora usene pasari eyo yes bari bakorete igombo besana bakorete pia mono sana mambia bono umanchu muligira stokene tukoba togosanga amo na yomo bwa barayi babasae uyinere ogene tukoba kwene kyonyare kobaga gwetoma ine libori litonyara koba tukoborenga abasae abo banyara koba gochorwa beka goriegeke banyare koba bakorokia omubwekano omuya ochia ase abakichikura bari banyare tukoba bakonyara twanye omwashimira twakonere igoro ya abasae ose abarai beka goriege ka banyare ko bakorokia amaya banyare ko bagokora soboteneri nande babwata chinguru cyo kwene kia banyare ko bakubwata ke birengererio biri byo gusira amagendero ine oroche nchira kibaranyare ko bagosegetwa erinde bagendero no murobere bunoyo enye nje barai aba baitu bara bagosegetu for example mugafana mbira akorire mbira atarakora Bria korra atebu werdan. Bria tarakora atebu X. Abarai for example, omo Jeff Kuip, omo Sikosoro. Na bwate jinguru,
kegera nero mu chief whip yes aigerera abo gusiba bintu ikirito ko igori kiraba antereba national government y'abantereba nonya nemia oyinoro moko tatagete ko igusi no mugava ne kirito ko igu orosiri gusi yarorokande ko bagusi enya gitari cheito kirita bwati amalio ko yatwara amalio ebina bitotagete to igusi Bibono sana, bibono. Kirangeri kia usanga muna intu mwanchua umurigiria chinga kitogera takoba toko ene kia buna tonyera kupa toko semia tuwa kona rigoro yamagendro siasa na mwana arengete obo koreri wechinsemo ase obwango sana mheshimiwa ngwa borete kirogo kia obora ibwe ward obwa msiasa ward ya ba central na rigete yes bananji ngeti chisane bangakirete njisaneti akini ndongo basabira namaya na ndembaje bangechisane ngagete abanke bali bakoboria kwanyoranga babwiru gosenchi kora nchigo isana emeremo yabakora no gwesoke na kugikiria emerobere yabotambe yabokorera ikiro kende ya omujumbe abe omo MCA ore a service obwa matabwago amono uri nyarito ko bakoira oborai bobwa MCA kurwa se wodi yo na kibore na njira kikwanyara ko bokobeka kwandika kwanyara ko boko mo support nje mu mrodo minto enere timba at problem ndo yonsinere yes e problem nda atwara nere no gotakorera bana njegasi na linda atwara umujando nere kelia akorire nabo ngomete dadege wakorire kelia trakora umukaninde yes ingorigerere kuchipesa unabona kanyora tabwati ngendo yekoro balance regional alright in the ward egrada wa balance regional in the ward ega kairu chipesa obeke supplication ya yemu egrada agitego na beto muntu mutangani como te iga gambo buri konya banda baba mintu no bago jorete yes ngakora igore ningo motebi kabaiga bono ndojo jakire gukora igendo yekoro kuricho no para balance no nyatara ikirana billions muntu tari kwikirana emia semia yes viria tarakora bakamote viria korre bakamote bigwa korre eke kelia korre tiki kelia tarakora x Biabona sana mambia ya bono biri kwa ko baga gwikirana nabo ko matenga mono biri ataraikirania nore maiga yae ko mwene kia nga onyare ko bako bikirani all right biabona sana emambia ya bono agechi kevina gotanga robwa matabuaye no bwa MCA oyure ase kirogo tiburi bube no ko ene kia nga nagendete ko baga ko mo support na ko ene kia unonyare ko baga gwikirania chira chia amagendo. Do you find some time mara isaransa nere outside magana siasa mwa matayo manyete intutore abantu be ground igunga abananchi bago kwana enafasi bune ineroro enche gasamo murore mindaire to bwa MCA tindageti ko ikaranza nere nande timbo atinsa cyo ikaranza nere kinza ndatwale ne cyo komo te ikorra bana inchi nyitimbo atinsa inde yonse tiga korra bana inchi bali ba mujorete kelia tali kokora ninde tayari komukonya yes all right mambia bon tukwane rango igoro ya magandro turo chenga chibe asa chenyere ko bachiko bwa tukakura se county government elindo chenga ko bachiko sira amagendro ase chigode so far for example na igwete chibe asa jajira 39 million ngachikufuatiria chibe asa chikutira chipara chikarosu kwesa progression ya yemo eyo financial year ya last year ya 2023 gracia rosu kwesa progression ya yemo tizia timadina kia bangete kokora nejibes kirache akrejibes kia bwatu getu muna mono mugafana na etekre ward 5 million kitagere kwenda esku sebasari ase basari abana baitu basome ongo akira gafana mbia mono no MCA orione egento ndamo request na ruji form ikitachirwe regional balance kegera gaire tsa progression ya mo form 500 data sa progresa ni sato akaire jifamu irenga 500 eyo etariwia igota kortingendo ke korkurinja no para balance ngoja komanyora dinje modevi aligerere na kiago kora mino we kora moteveri kuruga Gandizi TV na mote to mheshimiwa Muracha na irishabikiri na sana ligeta seni Gandizi TV mambia bono ngorate barenga ngora bokarora aligereria yagendrete keto jumbe yanyare ko bekumwikira mheshimiwa na beko bako sana gwikirania amaganyo asomubekano ise kulira chifomu chiria approximately kila award yale konyora 1200 ngose 14 pieces nkobero mochando naroche ensemo ya Kisi Central litkoligoro boiga abantu mbara bebo gete bagatanga yaya chifomu ichinchito ikereti don't you singa ko boborai nemirememe konko ikira nikira magani yakiro yomo
to ikiranire 100%. Yes. Na ni njoge kina bangara ero burayo butingo ikiranire 100%. Otatinga mbiro takere korigere na maiso. Ongo bwa that subprocessing inya. Ko you form 1200. 1200 divided by 4 that is 300. Bekira kresa processing. Ukogania mwishimiwa ngororo nabako resa blockation yene ngusu wake kero kendete bwati magania achie toro goste bwati bantu bachie toro kwanja ngachi form na chiena nuchi nyinge amana nchiro chikoirana ekrangorgerere percent. Yes. Asindwete. Esa processing yagwata banda bangepi ekoro kunywera sa processing. All right. Esa processing yakabiri yabakegochi. Esa processing yagatatu yabe meno. Esa processing yakane yaba maji masuri. Ekro korgerere ari kwara ko bwato paransi ngora tu baya chirenga ine because abanda bonsi na babo mushimiwa nabera nyarekana ngatanyara ko batagwi kawe kase ground kuikirania amaganyo na kumanya amaganyo karoranga county ya proposed of course nekerengeria enanete eido mwishimiwa omuchumbe obwe wodi nyara ko bagutumeka usagetumeka tokarora abange batumire the community health volunteers na bantabande public bus station yachete ekira bara ko rukifamu echi bajete bakategera ramoni yabana inchi nyambategeredi eyirinde tarigasi yakorirago ari kwenda ategera amangana yabana inchi bakomote bono kero kende aba bare ko wikirani umurubiri ubwo koreta marieta cy'abantu bwate okugania na obisio mweshimiwa okubwatana nga yoro chikurigaiga nayo manyene kwale kwa ulibaga lya kwale gotanga yaya je nabona ari go dure boundary ya mamojo na ki healthy community gosa volunteers mpaka timire mimekirano obisio mweshimiwa nero bali bako mo represent na barombe getia seground na abantu bali bakora obisio mweshimiwa agro korigere no nyana obisio mweshimiwa igare koimoka ara angeria abantu bali bae abatebi monsarerieta abantu bane jisa processing ninya tubwat kifomu cyakire 1200 kiparansinko kero mwana anyore bo muntu omotaka timaye tubara mbro sija kibabwatete akini rende buna babwatete na barabuna boyo. All right nari gakoro kwa Paul Muragwa agoteba engana yechi basari na konsana abaishimiwa gwikirania amaganio akiroyo mugeko garakiro muntu ni gatagete. It is true mwishimiwa isa kogenda ndagotanga after all chibese icho ni chibango yaitu tukubuturwa ingije murande beringa ngwenya arande tinji kuye form mwishimiwa according to me kero muntu ni gatagete basari yeyo ekirate basari yeyo naro kurigerere omurari gwate ana kya mizi omwana oyo no Bible mbayo bonse omwana kamino ye nerara ikiri mwe basari namba 2 kwacho kurigerere omwana oyo tabwati moibori omo oyu nerara ikiri mwe basari namba 3 kwacha kurigerere omwana oyo moibori oyo tabwati gasi tabwati kende tabwati income ende yonse kwa mwe basari abuna kwa banta bataka wansa tinde abantu bataka abantu batari kwenyana 2sp azobuswanya saye gotora bataka alright igotorenga ine bimono sana mambie bono ingane yi aletira mabirira amanene kigima sana mheshimiwa asentunde ntangani una intu abariki bamangana kwenda tole twarasaka twararigereria emigane menge twakorera kuru January kurwa matemu amanga ye klasi kya gatana gatatanya litoko bagosoka chinga chinyinge chia abana bali banyalita ko bakorabia amaNPT bali kwenyara twaretire megano yende twayebikira sembeo tokuburia basamaria baya na bali bwatogwanja banyara ko bagwesokia ase wodi yago merobeli bune yale nkoro na ibune foundation kubwatera na maybe na umweshimiwa mwikiranire amagani y'abanafunzi bunabo umweshimiwa nara the ekuranda ya 5 million yes e basar temanye dina gera nyeruyete lakini ngorigerere tia bana bachandikite na bale kubakonya ogechi foundation ya bugate basari ya 2 million akira ya bugate basari ya 2 million na roche abana mbali bayetete abana 14 bayetete babwata max ya maya na we foundation yerwede ebasomi form 1 ebatabuki yes yakabaka ndre school fees nje according to me keringo nyara gokonya na bongo konya omwana ndo bwensi yore pass central obwata max 370 ongetara nyora ngenjo yoko gende school tigacha office ya nari mekiswa ochire school asara ngeretu ngechi foundation ngati ebyombe
Ribigana toko bikwendeke bieso kiria senchire boikerano gosira na goikerania amaganio yabamenyi be wodi ya ba central gati abo kwendeke buna chisemi kenyera ko bachigosirwa gwetera aso munyakirogo oye huitore komo nerega iga ase studio nabo igo ole omwana siasa oyo nyale ko bagakobe touch gakomoreka obokoreri bwa anene obokoreri bwa award eyo ya ba central nabo igo e county ya Kisii ase obwa musanga garanga kiaga mona ntwe mambi yebono ilo nyara ko kwenekia buna naye twanyara ko butoge soma sembeo ndoche amabuli na mange asante sana narega tenga misi bia mono ase yoko mwarigania omugeni ya studio inclusivity of elderly and gender should be in existence in order freedom of expression is hard rogo Chris korwa bogusero raganga live no ale ime ya Ndizi TV umurobere gwensakya nakwanete ngana ya obo blend oko mix abagaka babake mate nanyike usingo tabekere ngasa abagaka bare ngana teriko zareka oraite basaye baboro na basubate na kiro chigoro yengana buneyo ilo kasito bobasiari boraye kero bwachoretu abantu baito bagakora amaya baka mix omuchumba wana innocent obiri yes bagakora ki bakamujora no mugaka yes omo wakir kursameta Joseph Zwanya bakamujora no mugaka right omo ismiwa Ibrahim Majuki kurbogeta ole bakamujora no mugaka abuna bagaka batatu tubugate bobas yes tuenda nyachaki bakajore youth bagaja pasentro bakajore youth mazige poti bakajora youth passport itangare youth pass charge youth Kisii county bakajore youth alright igobono oko brokani oko ngochi kore kwa babia mbya kore tukwanere aogechi abange babasaye baesokire nigo bare abamura ingike kogera mo gutigera abasibati nyaruka chito magega ikera mo guskogechi gwasukire atuhe yemo ingyo tari gusirira kwa bwata nonye omusibati okoboko kwa matenga musibati ominto ya yoborai mbwa abantu bonse tusikango twense moto kwa borre swari ligi ya to kugenda kurigi musibati oli asakare koru ocho komo tebingi turateme biasara ebi ebiasara biasa na benge no gotema ekere gwachire totebe koimokirero morari wachire gaiga studio ekero uranyora umuntu gukubori gento getengerare nere muratari nere yes seito gusi abarai baito bukuru babo mugakongeri omugako bure omugaka manoti njena nakorra bako imuki muswati onde bwensi ojinkwa kirando mugako rio bure because nero imugeti chaneti akamuteye taturatema gojia yes na ande bakaimo kidonya simbango mwa grande mbiamono na bwata donyo ko bako akamuteye turatema goji gojiga amono musbe wonyonga ko mwa kirambia mono igo bono eko bwati na kiaye byo ko munyina kwebanga yes onkoro musayo mwana nyaruka otake takateme mbugima bwa siasa temango onde tayokani onde ati mwabwatire mwabasirire omuzimu ogeji inkoboria so bwenkegima ase chikura cho mwaka onyata ko bogweta chiarenga highly contested county ya Kisii ntwaro cho musibati bwasogete yo morecho akakatika beraria okoranga taigetitebe ba central timanyeti no totebie ose musibati naro rimugeto rekuboria ekirokyo bwa MCA nonye basi constituency yabo basi onde naro wesogeti na inwekera mo gusuka umanyete bagotanga behind a successful man ogeji there is always a lady behind ekera mo gusuka twiga mwarigereri gochimaiga iga musibati tayuko babwati na kino nya umanye no konyara ko bokoigwa seito gusia ekure nere bagotumia una mukungu tarai koko bagambe uko bagambe patingo nyebeka alina magwasa manene abana baito abaswati baito abangina babinto batakere goja e platform ya siasa batugambire kero kende kionse kegera e constitution ya Kenya gote baiga onde bwensi na bwate right yokori kero kende kionse poralemo moya seito basi angarra muswati girodio robo chakire oryo bobunge agaika katia jale goja koriba ko moiso na bonare goja kumubwatisi pass central muswati yo nagote na kero nganda masigeist muswati na rali bakoroka chak kurwaro kori ari pass porque tawo na rojo mwana onde omo youth ukor kusofi na ro kori obo MCO abantu baito mbaje ko babwata koboko babwendera ko babarai thank you
Nino abasai nino ligwa libetete omweshimiwe Mambia bono tutaragenda somo timukonte getenda kuboli limonga ine mirobeli nerororo chira nyara ko bagikobekwa mwempawe the girl child elinde na intwe ekera oratere netebe omwaka 2027 onyore ngi opponent yago no mwane nyaroka mugosinda na komo mukobeka chi strategy le manifesto ya ino asaba na inchi na kya manya no koigwa mirobili nero rochenga murabeke una ekegoriga kekya basa nje sakanya mwana ominde nyaroka okorigyo we MC ongoge na bunda to ngorigi osokorigyo bopungo ongoge na bunda to ngorigi yes igongo bwata motebi ayebabo mwana ominto egento kira neke yes inji to ikaranse to kambenere yes kingorna bwate manifesto chingi yego sijibwe kaine chiane motebi baba genda mut kingorna bwate manifesto chibwe kaine chiane yes ingonyora ibrengera ribya na byabwate na botobo genda na bongo mubwate si alright niona sana narega gokoronga kia kasambu akire korwazima ma Nairobi County niko ndani ya Ndize TV mbia mona senge nchoyo mugani agotebanga omochando bwa abasibatu kubuli birogo nigo bakogorwa bataraika setebe akanagire wacha kwangaino kwandoroshe ko banominated wacha kwatebigu naye to kwagendo gete tiga kori yimbwatesi watikaigo ono kuna ko bantu bariko twara kwegena no muswati. Alright, Jackie Barare na Remis Enoku aka mwana enyanya together with my family watching live kurujise mchenye chichigetunwa village. Alright, asante sana agotabanga mbia mwana sengencho mugani abasa abange tibaranyara koba abasa abanga barai tibaranyara koba kworokia omubweka no muya bw'uburayi ase ebirogo biri banyara koba bakwewa ekinda yokwandrega abasaya abange borokiri omubweka no muya. Alright, asikike ko granateba egero korgerere mo gafa no minto okorrega se egero korgerere mo ismi gosoro ba korrega ingo borokiri omubweka no muya. Alright, wetan chitaba utichicha bolende emiremo okoranga kokorwe emiremero bakorre ekyo monda akorre tiga twateba okorre yes the problem kiao na kuboka babere babwate tutamanye tingiriki asante sana tuned in from Chinsa Chia Michael wishing Ensakia family a fruitful Monday biamo no boigo ase omogeni ningana ebwana tokabayo kwanero lituka ase elinde abantu baito kurwa sorongo rwa gusi banyakoba bagwakera abasaibe kegoriga kechikura turigero nya appointments asomubeka no chenere ko bachigokorwa abanke no yase national government ntwana kora chi post ngotebete nga ase constitution labda ngoboli na nchenyara ko bingo toro manye mambie bono chi ambassadors nyingo konyorangana bagaka ase constitution ya 2010 labda na capture tega wase miaka the capture on the ones nara ana okay oba ambassador ya ndos padinge inki ne mentality era sense ya Kenya mentality era sense ya Kenya muna ongeto bwati minogo ko bwata kabako na boko tigarao akini asa serikali ya ure ya Muruto na etaba saye baito emirimo to jakere neto musimiwa matoke ekerogo neto musimiwa echata ekerogo abuna basaye no nyancounty government ne rueta basaye bimona sana mambie bono sange karangikia mona intwe Tuthurage na somo timuko mwenge keimo mwancho moligerekera tokwirena ntogenda ko batogosangana Kevin Ogechi igoro yemerobeli kubatira na mane foundation ya nyare ko baga kobeka nere iga kolega si oversight umuboli iga maiga ye camera nare ko bagi ngo muboli imirimo yago nere ye antenga misi kenonde ase ward ya ba Central Chinsa 24 amatuka 5 nabere kwenekia buna nabere oversight y'abananchi ng'imerobelio ya magendro yanyare ko ba gego ikiranigwa togenda leto skale togenda somo tipo mukeke imanto kwerana togenda ko batogosanga amonere ichinga kiboigo gende tukabogosanga kerangerikia gwetera se mitandao ito nabo gwetera ase enamba ito SMS iyera se TV yago Ndize TV obwansu bwomogusi omuligereria bwe television ya Ndize TV
nigo tugukwiraniria ng'ambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenaire bono onye kende giakorekanire ase kenyuru kiao ekiota gitutumanye asubwango mono abwonda isi reke nambeye asesemi yao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasuri na kubekora roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime Eskuru ya St. Anne's College nigo togo kwari bagario komenta ebirengo byekisemi ase chikosi au ndobwate ekosi ya ICT ase krengo ya certificate na diploma na boigo computerized secretarial ndobwate chikosi chinde buna CCTV technician, video editing and sound production, computer technician and programming, web design egatie chinde ndobwate amaigerio yokobugia piano na boigo ebirasi bya computer asabana ba primary na secondary na boigo bali bakorire form 4 nigo togotoka ase chinsemo chikobwatia Kisi asamaga cha Uru Plaza egoroba ya gatatu angene benki ya Equity Nyamira asamaga cha Timi Building ange na Juakali asepare kogenda yanchure Keroka asamaga cha Cooperative Bank egoroba entangani Ogembo wa Kenya pamoja sako egoroba entangani Suneka amagacho a Dennis Adwea ase estedi yechigari cha Migori Nyakoe ase chiro ya Nyakoe angene junction ya Marani Rigoma ase chiro ya Rigoma ange na Vision Point sako Voigo branch ya Borabu eyo gotoka imemo choki jauri Erio kwerikia nigoga neirie result slip ya KCSE ekebande gose waiting card ebicha ye passport na boigo chilingi 500 chyo kwerikia St. Anne's College, a center for professional academic excellence. Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakire kirundekerene nego kurengera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerubiri emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu bw'omugusi bitume bimbyameti bono nari twari gutwara rigesa rigiye sengenje mbure nero ubuyo bitakabike omongina baskaria ngatuma ite na chiri kuri bitume byao mbyameti arafu makonda utagutiga gutena kina abugire kona gote kiga nabo getema ambia bya chanchiru amakonda achira kuri bituma obukendi bano no bwachira makonda imogete kero bukendi bukari nari na makonda akoimuka bone siri ne omongina baskaria ntagete toimoke mapema kenda etuke kurukunga Enokem Agrovet ego twanyeruka Enokem Agrovet ego toko mochubo songo no konyora mariogo ala gwita makonde amariogo yoboke una chingende chibona cyangere ko rigisaiga manyarora kyakakire ko rigisa ko barira ngoyo bori obuya ogo syarire bitumo byao bichenje bibe bimwam amina tari obuyo boka babwate bakachindagira chichombe babwate bakamariogo yechombe babwate kirege na eta moisonde gari ngaro ngombe yao nero ngayangire kunyarika ngabwata magecha ngo chisibiande kolende gotengo chisiberi amache yayo mongina obugereni bwonchorire na Enokem Agrovet amina Niki maine tarira Enokem Agrovet ime yumuchukisi ilionyora mariogo yugo syarire bimeri indagira nichi supplement chietugo empego yetugo amariogo yugo syarire kenyambi chimbusuro amoyo ebichuchu byogo tuga banyore asenyumba ya Kisii Kenyoro Farmers Cooperative Society angena Market Plaza Orusageronde
Nigorore opposite Shell Petrol Station, formerly Falcon Petrol Station. Na Boigo, Bachagiroro Sagironde, Ensemo ya Jogo, Angena Jogo Primary School. Gusoba Keresimi, Enokem Agrovet Limited, growing healthier futures, one harvest at a time. Akitika wanami nyakengende. Chai, omonginero wachirego. Tikangende tukanalerio. Obuneka. Ya, tikami nyakengende. Omwanchu muliriria bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriria televishoni yao na mbeyemo yomunwa bweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosoko menta na bogo toikera asugo twakiresimi ase namba notisano na ibere inyisato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo gose otorikere yukorike ase email ya ndizitv@gmail.com voigo na bugo tonyora ase mitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook, YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News na bo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo cyobwe kiro ya embassy ekero kogenda nyakoe ase bara ekurwa Kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV Obwansu Bwomugusi. Today is a wonderful moment for those of us who are graduating from kindergarten to primary. Eri omwana abegati yabali abake baranyora gisemi kibirengo bigoro muire skuru ya Potters Haven Premium School ne skuru yege Kristo ebwate play group goika grade 6 nkuru barendagira ase skuru yo abari mu bayisaine na boigo babwato bumanyi bwigoro ebirasi bibwate ribagarisaine na boigo bare asago ikereka banyore mwisho wa lami Nyatieko Road na boigo rosagiaronde ensemo ya nyanchwa gusoba Kiresimi Potters Haven Premium School. Obogima norogendo asekero rogendo rubwate omuganoye na igekogera ntubuna Ndizi TV tokoretera omoroberio okorokwa omuganone intubuna Ndizi TV twabere tokora monchorerio asomoroberio bomuganone uchakira kitariki 24 cyomotyenyi o January nigo moroberio yorabe bakoretwa na inche Job Maangi inyoranga asomoroberio bomuganone nigo tugusanga nabana siasa abonchoreria abagosorie byata nabantu ao babere bagwikirania ebire ase obogima elinde kwa omokia elinde manye bunano ena ya sole na boko gendera elinde ikiranie okuganye kwao ase obogima umerana na inche Job Maangi kera litukulia Jumatano ense monenusi ya marogoba asomoroberi bumuganone. Kuikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia ibintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igogobeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuri chete cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paints no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byo gukora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old Sansura building angena Kisi main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Ndizi TV Obwansu Bwomugusi.
Biemano asentunda ya kabere yomwario omorobere bwensakia tugukonera igoro ya Abasai Noborai me county ya Kisii constituency ya Bobasi Kebino Gechina roro magano itemambi yabono togera tukaba tugusanga amonere igoro ya chinchira neraroche ng'Abasai kegori kege kekenyere kobage kwegwari baga kinyare kobage gutenera abae na inchi na kwene kenyere kobage kubaikeria emeroberi yabo ya magendro. Kevin no chando monne sana kuna yo musamoke oswase mechibogeka ko convince omugaka mugotu ari kabisa motenga yaya bono toe chikura buna into Abasai tunyara ko batoko baikira ni chira cha magendero. Part of that may be a campaign ere guchiaba omuchando monene. Can you agree? Tingu agree because ekopwatina kikwanda asomugako yo wachi ku explain. Yes. Ange ko achire tata asomugako yo wachire ko explain ri nje gongoro Kevin Ogechi ka kimbwatisi. Amonto krego ekopwatina kikwa approach. Yes. Approach yago na regente ketangani. Mambia bono abange batanga inoro rengo muchandobo ngo batenga Abasai okora ni gumubwate biagaso rero bikari ko bari by'Uburai paka no chinga kimotaraikera ko babarai andake mbaro odondiga inje according to me. Yes. Nje gone pimete ngapime familia yane ngapime familia yetu ngapima abantu bamintu bonsi ngaro nimbo goli abantu 14 bonsi ba pass central bali bawakire kura pass central nimbo goli emejando yabo nande nabongo nyara konyekora nande stiri nabongo nyara konyekora kelingo nyara kyokende asomoro bali ogo bwo kwene kyenga anku aligatie kerogo ekempiro rogwe somirie wachitoro chenga mamincha uranyara ko bago gukora nako bibeka somoro bali. Nje kende ngeyo na jithima minja na bana inji ba minto kende ngeyo na ko serta bana inji. Yes. Nemerimo nare koriyi abana inji ba ngemerimo mbarae. Yes. Odadiga bagate bangakiyane diraika egere raike mbange abar bange te bange gene te munani mbarae nande gongo bakirambia mono kiagera ebangene te muno ndora turaye ningo noyo na abandu bakege na muracha na abandu bakege nonde egento ndasabe omusaya yo musaya onde bwense orengera tukoriye kerugo gongo gatebimo kama pema genda riye kerugo ne bamba centro inkitori gitwense azi oyo we patira were araya abandu na totagete. All right. Narega okorokwa Brian korochinsemo chaitumbe atabo mochando monene obo bas constituency no bwagachibwe chipara. Can you agree? No mamenyorewe constituency? Nje no mamenyo basi. Omwake kororo? Omwake kura? Yes. Na ngoboka kuru basi. Kireda kana kirensa. Egento kerbwato mochando ne chipara. Chipara na chimojando. Andonsi ya 50 bo basi. Even basi boitangare even basi chaje. Egento ngoboro mo ismiwa ni goro ye chipara. Right? No nyeno bire. Jinde tayale ko oversight. Kelia tarakora, oigamo debio biri ke wakore e ke turakora. Une basari well done. Chipara X. Chidaraja tararosi X. Tukwane nango edaracha ya Nyamacha. Edaraja ya Nyamacha chips kambi. Na mocha rierali enyagitari nere. Kire gento na kire. No makola mono kuchikoera ikra magayo kwa. Saya gwete. Yes. One ya erire. Ngobore mo isme go biri. Osengo bore ria babasi na tegera ira babasi kegera njana minya te babasi ngwetana na ndeji function na tegera ira babasi baito omo isme wo biri andonsi asali because tal kororokana ongandre tu amanyore kangu tu amot na amanyore te limo omo chango maji masuri kanisa ngamote bigoro ye daraje yo airande in the next 1 week goro sinde daraje ekiatara akora bakabona 1 week kurwe na amanyore te emedienyi yele usene emedienyi saba kende yo singo boro mo isme wo biri andonsi asara atuke abana inji barere darajeri abantu bagyose na bagwete darajeri bandari abantu na bagwete rugo chimojeri abantu na bagwete ko chinyagitari akini onge kako sinyo na moire 1 week onge kako sinyo ningo kana isi mochango terosi darajeri intutweka una bana inji because ndoka batuko mwebere ekina kindamo sabando nsi asare daracha area ya Nyamachi yanyate koba gigwateka kubwatikana nembure nyinge yanyate koba gutwa sensemelia terigweteka na kya abantu bagweta gucyari goro Ogechi bona abantu bairande buna njekera ngo gendaka osekera ngo eitangete nyantira moino agasabe umwe MC mutuma haremete osengetere yonyoni eyo etari ngenjengiya
edaraja kerarite main egotoira ndons egento ndasabe abantu baitu barire sana igoro yedaraja iri omoisime gobere onge wasabira serikali kibesa yakurinde kyokorosi into abana ingi twerure kokobwatesi nago kikiro mu cyango cyoje torosi daraja iri ekina kinda musabe Pius Nyangena agoteba epara ya motonto gochia itibo nigo ebwato mochando monene etari gweteka nonya chinga kicha matemu niga matemu ari kuimukiwa gari nchare gwetororo nobo maene jibarejo jibareje mushimwanda ko epare igera under county government or national government London national government right. Epare ligerwete itumbe ekagenda motondo paraine ya taitibo yasoka ari ogembo era under national government epare yu njibye ko monyene ekrene enge omojanga ari rongo na borje musimi obire takoroseria bantabe bara obire agatebo igure bamwe 6 months kurweri 6 months yeri tana gokora egento ndamusabe tigaroseria bantu kibara epare ndengo kwandra epare nere yaberge okorerwa maandamano angi na angyo kira rituko erwete igare ekabwata nyacheki egaeta matire ekabwata nyacheki epare nderwete emenwa egasoka mugonga egeta igoma egasoka mugonga epare rina agenda ngategerera abantu bali baminto babo basige igo bakorera barabungi obiri atari ko bakorera no biri esaswete government yae yes tinanda korraga koroseri para te yaro sri nonya neyemo para te yabekirera rani ageni ngotara na ta constituency na nyora kira me kigaste kobe ponere ngoburinga yago chutoka gaki sameta igare na sobora ibwa mweshimiwa yaro setugo parelio elie yaro setigo sobora ibwa mweshimiwa patie ya sabetu ekre sameta igare yaja sameta igare kiria sengejo kietete bwoye agenda agachenji chibi kilomita chinde kiarenge kubwata nyacheki agachirani Yona sana membye bono mochando bwechi para asendo che abakichukura bange babo basi na bagotanga omuraria omochando bwechi para ise korosi babo basi ni otranyara koba toko bwena asi amatukabwa ngoiga tora banta bange bakorobekana bagote banga chipara icho nigo chigokoro mwishimwa tiganda koporia bo basi no mugabana kurwa advantage nero ro mugabana kurwa ro kero kenda senga nchobo kali bakira litko bwemero buli amagendro gafana tali mugafana kirajore tutajori ngabono for example tutarairaneria epare ndoche ya toire ya motonto tima yose motonte ya meria ya sobo mwishimiwa excellence the governor aga ki omorari tali gosembo bengoteo mugafana ekira koru bobasi motondo yes no mubasi yari mugafana tajori akorero mubasi omugafana gajore twakorero mugusibwe wensi omugafana kipara kiagire kimuse kanete era akoinrori otabe pare iyo gaenda mokorega kiri kimuse kanete na bagokora aise gokore pare tari yae ekatipanere tayari na bakobwatu na kiakorosi pare tari ya eyaye kango omugafana no nyene daraje ya nyamaji kirgesto gukwana kanga atorosere tikare kiagera njo munyana na jedo ngamoringa mubori gavana igoro to ligi minister ro kisi daraja to gachukubori obiri agatukani agatutejaya gavana tabwati problem mwende yonsi na bare yu temose kaneti ege mose ka ege akore tigato tebo akore mbira tara akora all right mambia ya bon kendo ko to kuligereria bono to ikiro mai to basi no to agete kambi obokoreri we constituency enkima ya abo basi kwenekia buna amagendro chira cha magaro chenyera ko chiwikirana mushima onena barate banga enga nayo kwananga omo chumbe tanya ko baga gwikirana is it true nege ntoranyara ko ba uko yani ora erere okorokana kwae gosineria tali ko ba gwikirana magendro haya onya tali magendro yichipara naro rabera tatokero kinde agenda to ko baga gwikirania kagenda to ko baga kweroberia igoro bwaga chichipara omo isme wobire mbira akorere ndatebe werdan yes mbira tarakora chipara kirojia x na mubekera yes chipasari tike jiskuru kwagaja tike biri tarakora na botogote ne jiskuru ngira tararosi atakira rosi bebona sa
mambia yavona sange kanengel kiago amona into weterase mitandao yote ya Facebook Ndizi TV News Digital na tole YouTube Ndizi TV News na weterase website yote www.ndizitv.net emambia yavono chinga kitogenda ko batogo sanga amonere Kevin Ogecho yo ore omonya kerogo we foundation ekorokoge foundation abigo omwana siasa nanya takoba ga kuria ekura asekerogo kibomsie imeye ward ya ba Central aseboigo titanya leta ko bachigo isana baotenga amata bana inchi na bako ba emeremo na uchi boss chino abana inchi na bako twegas yes igera na dawo na bana inchi na bako twegas wajiraye yes inje na imogera kurwa rero na jirare asumwana inchi omotaka na motere ninje ndago konya ngonye ngaikura umwana njo onga maskani onjora buno muraye oye ka kinje nginta mokorre gas gaki nje kende nge gara timo korra ka ngere chinguru koi ka ngore gas kelige go koru tiga tokore keli tutari konyara tiga tukani umwana nje Walter Yoba kurwa Embakasi Nairobi niko ndani asante sana so mheshimiwa especially Weterase Foundation yaye gusira chisemi ekyochire ekebunguo kia abana baita sorongorwa gusi Wetania sechisemi mheshimiwa kero kende foundation hiyo ngo extendira ko boko yikira magani Ogechi Foundation ya konyire nonyene kinyomba nabekira abantu baitali abantu bakomenya okonyora umuntu acyandegete ari umutaka usari disability obongo umuteka minoyu foundation yane nabeko mukonya yes Boraro mubasi no anene korwase koze se ward ya ba Central not yanene kurose ward ya ba Central boraro mubasi mwake kura ya basi mwake kura ya basi Mheshimiwa wangu akonera igoro ya barikiro kende bataranyorera ribaga umwana na regali ase constituency ya basi ni maeta magani na mange ward ya ba Central kero kende gwikira boniga utaranyara ko bakonyora enchera yo kugenda ase chiskuru kubatakana rende na okuremerwa ase mambia bono mwana buno yina kiranyara ko bakomasemya kero kende moiborio ye onge mwana yokora class 8 yes ore Obwata max 370 yes Ogechi Foundation emosomi form 1 yenkima moibori yari ngenjo achiko koraki achiko mwaka nde school ya second year so first of all watabanga bana mparenga gwanya ko bo sponsor se umwaka oyo iga narigereti ngaliki chifamu chikoro ku elebweyemo enkaira pass Central yes nkaya abantu baminto Ogechi Foundation egakonya abana elibweyemo kero mwana nanyorete kiri bibere yes pati abana mbale 14 na aligereri barweta se ward ya Bas Central bacyandegete mono yes Ogechi Foundation igo yerwete ko bakanda first year form 1 yes school fees yakina kina korete abana bali bomuntu mutakana intu basome mambito bwenere koba engenjo alright mbiye mono kegima sana umoroberio Ogechi Foundation oenekirie tuje tutarari mheshimiwa turakwana na baibuli babiri atatu batutainga umoroberio ngwikira nore sebinyoro ose umheshimiwa achitege studio akakwana iga ikabanga na mbego eta ndutarire boigo gati abali kwanyara ko bogusira gutera service yago na barobanyara ko babako bakirori sinjo kwenekia buna naye kwanyara ko bogusira somurubiri ngiye kogera chisemi amagane na manga ko basebinyoro ngiye kogera kwa mwete tigato chakere gusira sensema chisemi sengenjo njogechi nasomere to botaka ngorigereri narro mwana bomuntu mutaka bunago chandeka nakinarengerati okonyora mwana ari mungaini nganyora abana bange babo basa Central igo bagweta school fees yabura abana bairuje school kiangari kiri kitari konyara mona kwenda saa 3 saa 7 nando seliu saa 2 nando seliu that is why narigereti ngadeba first priority as a foundation Ogechi Foundation first priority education is take of life. Alright, mambie bono morobiri chisemi batenga kera kwanyara ko bakana na chisemi uchiya so mwana na bagwetachira uchimotwe gwetania atoligeretia magendero ali arengete mheshimiwa ase obogendereri bw'ichisemi especially chisemi chia ECD ase twarange birasi byagachire mboli tu ase mambie bono asobwororo birasi mbiro byara ko bigwikiranirwa asobwa gachi ECD in my ward yes Bas Central njedinda rekerasi nonyeneke mokierete nonyeneke
egento narorere kiarete necho bari bagoteba buna bierire njitindar ong'eke kagachire bus central timanyeti eturende tworoke gutatebi gweki watwarikia gaso kende igyo gotebo maitengane ke gotebo nga yaya mpiroro ai watwarikia gaso kende ke gotanga yaya tigango ndaenda kiagira chi skuru echi chibwate chi CD classes njimanyire njimanyire gwaera atara nira ari gwa confirm tobwate chi primary bus central chi primary 17 na tare Kionspe egento gioka kiagache tu ase skuru ya Busanza primary necho kende ngeyo kiagache class kende ngeyo kara kiaro ngundanga inereri kibono ekinkero kereri ki mheshimiwa nkikego cha sibire ngere bya kero ogwetana na kwaranga necho yoka yagachire birase labda mbio timanye te usanyibekeire chipesa ekere ngotegerera nategereira na igura bange bagoteba iguru y'ebirasi ebibya isidi timanye te n'umweshimiwa moracho etu ekirasi otaroseti ongenera tigaroseria bana ingikegera na igwete akini natarire masige west erbo basi are kirasi ngero orogare ekirasi ngiagachire na rekirasi kiagachire yeisindi bus central tikeyo bus central ngeyo. Alright, mambia bono no tuliga kwana kia ngango sanga tole amagendo na rari engencho onde na bagota no mwako mutangani ogeji nga na bere to abara ibaito chinga kibanyara ko bagwikirania amagendo ngiye ko garto chako babuki boni gato yaya ko arari no mwako mutangani omwako uyu mutangani kibesa njia jede kuruna sana government jiko koregasi ye county jiko banjija bakira bayire kibesa tiga omwesime wonga kwa iru kibesa tata korra abantu abwegasi nabu abantu bomuntu mutaka. Alright, mambia bono turarigire na ndabera tatoga Juni yule mmoja atanga following live. Asante sana asingencho yumuroberio aungwetera se emitandao yaito emambia bono naona wengi sana. Hai ndizi oyakoro kwa Elizabeth Nyagacho kurwa chinsemo chia kuruchi jandika mahali agoteba abasae tigabaye guri bagase oburai tali bwa siasa buka boigase birogo ao asobotene ndwe chiabisi abasa bange bakwerwanira sengenje ya siasa ba apply interview watenga labda to what experience tare siasa yoka for example na nyina ba chairman we school tigomo saya ego torre na gyakora Kevin, experience kia oratu wale wono ntebi skuri ine primary agaringanirie nyoera bono Kevin ogechinero tenina alia okobori bo chairman we school ya nyoera primary ochikora abaiburi experience kyubwate kero kenera bibirangire matebiko chibya toka se abantu beto mbata na mbeyemo nek abantu bari na baminto yes igoto korangiria abaiburi ikaranze bang advice ina kitoko kore mirimo nabuo egina ki experience ndagotebi mugate gyoka number 2 na kingori yabasani ndete tokonye skuru yeito egina kitogori awo networking yawo na kiere ngotanga ntoli gukuri kamere muto chiko kwegeri totegeta abantu bare tayari ndoli gukwegeria egina abantu baminto totegeta abantu bare tayari ono tebe bangere kusinobo chama rwanywere school yes orio kabeiro naro usinogo kore amonere torongabu tobwatirane okuna koko bwatura bwatu musayo koboko mambi naye osesenigu ebiro mbiro kero kende abantu bagoteba osichiria tukurwa ase constituency yabo basi emyaka mingi yenyere ko bigweta abarayo banyare ko bakoboro uno botukibwane tubokego buna mesi abange babachumbe bakoboro n'abantu bakongire emyaka. Can you agree with me? I can agree. Ngaya basaye babo basimore. Was a problem? That is why ogechingona korigere limpi metebo basiere bya. Ya soye biara bya negati. Kire ke 2027. Nyasa ya to bokibya. Na intubo basti como yutiara arae. Because all of the time ke sa independence ya to get Kenya. Na bagaka boka bakugamba. Mwako vure mwaka manoti abuna bwako na kugamba bubasi this time wakaleto mwako yobire njatimba ati problem go saba kaka abanake omwako yo ngokora aregas oinoro mujando kwekanda atwale ne omwako ka koregas ingi go sondro omorare ka koregas ingi yatebo video rosri chipara yes ngi turamo bundi orosri ebras ingi yakobuni kende nge yakobuni
Alright, mambia bona chinga kito chia chire kegimando che abange ba abaligereria bandizi TV. Baotango mujadalo inomuya by the way. Bo kwanagaro yogo semania bunabasai nengana ekoba omukia kegima. Engana yokonyore meremo generally ase ensete ya Kenya yabeire emekong. Tega tabona buno musauri kamereria. Mparoro bakolechi university bado bako hustle mparanyo rase bakubwaterera mushimba twarorera basa bangu bakwerusi ubugema aso bwangu cases suicide okorire onyore first degree kwerende yaye onyore PhD onyore kere ndoiga lakini ababwato muchando sanga na erenga nayo semeli mambie bona njege to data yo musayo minto yes to basabo ko moyo lero na mambi nyasayo kubango bugema bwakiro umuntu nabokonyora lero wakorire degree wakorire PhD toranyora mirimo kwarire mirimo ngakendambe nyasayo yo togosaba na kwanyonyora mirimo because no bwate bisero byao number 2 mo basabo ko moyo abasaye ba mindo una lero gwakorire school una rasmori kwegasiere chaka gotuga nonyene kingoko rikia baraya babaito barabirogo batebi ngasiringi 1000 kurengo keyemo ngokeija kirobo gima nje kina kindasabe landi batuare unity yomusaye ogusi yons. Alright, ngene mwere kigima tegete boy goligire kamereria onyera ko gukwana no mubasi egendo kyo marka bisa abantu bamindu mwensi babo basi igongo bakwani mbakirembi yamono asogo jora mwajora tabarayi baito nande tubasabira amaya egendo kende ndate byabo basi obasi yaganriye change asinge joburayi boronge tokyore abarayi baito bari abarayi abaronge for example murara ya sorry to say abantu mbara bakonyira abo basi enga kindambe for example mongwana nari bakoroka kaspa maina oro mwarimu unabona nigabwata bana bomo basi abana 100 akaira Nairobi school ekina kitotagete abarayi kaminabo abo agento kenda tebya bose totuare unity yo mubasi kurumotonto wakanya byose to chama bunabasai to rigererio burayi bwito bwabo basi nakibokoba. Alright, engije ngwandre ime ya bus central asindwete and ba minto ba bus central ntaibe ko bagira mpia mona sikora bangakere ntaibe ko batebinya saya abaseni yes anako baboki ebintu virtual yethe kire virtual yethe ngagie campaign oikatoki kiraneri keringo nyara gokora oikamba korera abantu baminto kerinta nyare mombo atistokoramo. Pimona sana Kevin Ogeche soko nyali bagari yago we give you a very short notice kulenda gwikiranire gaiga kwanyara kwa gosanga amono mwanchu murigiria aneneke goriga kekya basai gore merobali wagenda to baba kubwatia eli banyara ko bakwegenderia ntukugani na inde ntundende kuranjikira to kurangiria ikirana rento nyara ko batogosemania egendo ndathebe yes na kwandia baibori bana bonsi yes na kwandia abantu baminto bangari nywera sabrokeseni na Ogechi Foundation nero nere tayari kokonya bana ba bus central. Ayina ronda batebi kelito kunyara tiga tosabira nama ya angi kandi. Asante sana mwancho muligire mwana senjo kwera libagari ya gogo sanga mona inte kurwa kiete ikomi na ibere chamambia go ikira chinga kibunechi tonyera ko batoko sanga murobeli bwensa kili tukolia Jumatatu ase tonyera ko bato kwanera igoro ya magendo na siasa tonyera ko batoko sanga amonere Dorcas Kemuma na boigo Joshua utakwana kibuna chibicha amonere gichago chira senchire bwikano litera ngoro kwa Josephat Amisi na koganeirie mambia engiano boligerio buya wemerobelio imeandize TV. Ndizi TV, ubwansu bw'umuguzi.